Felly os yw'r beirniaid yn hapus, ac yn barod i fynd, ac Ysgol Maes Garmon yn barod, felly rhowch pob par y teg i Ysgol Maes Garmon. No, guys. Wel, beth yw e? Wel? O ie, pwmpen yw hi. O'r diwedd, ro'n i'n meddwl fod y ti byth yn dyfalu, ond i hon ddim yn bwmpen gyffredin. O na, mae hon yn bwmpen anferth latlantaid sy'n mynd i dyfu i faint car. Mae hon yn mynd i dyfu mor fawr fel bydd pobl yn gallu ei gweld filltiroedd i ffwrdd. Beth? Hôn gyfeillion yw'r cynllun mawreddog. Y cynllun mawreddog i tyfu pwmpen fawr? Wel, paid â siarad fel na. Ni dim ond pwmpen fawr fydd hwn. O na, fydd hi'n enfawr, y bwmpen fwyaf yn y byd. Y bwmpen fwyaf? Yn y byd? Ie, dyma sy'n mynd i ddigwydd. Dewis yr un gorau, ei drin fel brenin. Fel brenin? Ei fwyd o tan i fod dyfu'n dew. Dyfu'n dew? Dim ond y cam cyntaf yw tyfu'r bwmpen. Cam cyntaf? Beth yw cam 2? Cam 2 yw'r peth gorau. Y peth golau? Bydd cam 2 yn ffrwydro'ch pen. Ffrwydro'n pen? A cam 2 yw? Mae hynna'n sypreis. O tad ci! Peid neu hyn. Breuddwch am pethau mawr. Pethau'r mawr. Nawr dewch, mae gwaith i'w wneud. Pa waith? O mam, beth yw hogla na? Hwn yw sylfaen y te pwmpen. Gwymon? Fos na fef? Mae'n rhaid ei ferchwi yn dda. Chi o ddifri? Dwi gant y cant o ddifri. Oeddech chi am dechrau cwni tan? Ydw, sefwch nôl. Waw, mae'n dechrau berwi. A drawi. Ac mae'n barod i'r bwmpen. Awn i fechu. Ie, i dyfu pwmpen fwyaf yn y byd.